Mae testyn yn Efengyl Ioan ar bedwerydd benod ar 15 ar 10 adnod ar 20 un gair yw'r testyn a dyma fo gorffenwyd. Mae'r adnod i gyd yn darllen yna pan gymerodd yr Iesu'r Vinegar fi a ddywedodd gorffenwyd a chanogwyddo ei ben fi aroddes i fyny yr ysbryd. Ond dwi'n canolbwyntio sylwadau pnawn yma ar y gair gorffenwyd. Ar y groes, cawn sawl dywediad fusgofiadwy gan yr arglwydd Iesu. Yr un y byddwn ni'n canolbwyntio yw gorffenwyd, ond ar wahân i hynna, mae'n gorffen rhywbeth arbennig iawn. Mae'n cwblhau gwaith arbennig iawn. Neu diwedd i rhywbeth costus a phoenus ar diwedd yn dod. Tro'n y lleath yn harglwydd Iesu Grist. Yn lyc y dywedodd, ar Iesu a dywedodd, o dad, maddau iddynt, canys ni wyddant pa beth y maent yn ei wneithir. Eto'n lyc, ac y fi a ddwedodd wrth yr Iesu arglwydd, cofia fi pan derech eich deyrnas, a'r Iesu a ddwedodd wrth yn wir y meddaf i ti heddiw y bydd i gyda mi am haradwys. Ac yn Iwan eto, wedyn hynny y dywedodd wrth y disgybl, weled y fam, ac o'r awr honno allan y cymerodd y disgybl hi i'w gartre. Ac yna un arall, Matthew, ac ynghylch y 9 awr, y llefodd yr Iesu a llef uchel gan ddywedodd Eli, Eli, lama sabachthani, hynny yw, fy niw, pa ham yn gydewaist. Ac yn Ioan eto, wedi hynny, yr Iesu'n gwybod oedd pob peth wedi ei orffen weithiau, fel y cyflawnid yr ysgrysydd a ddywedodd y mae syched arno. Ac yna cawn yn y testyn, yna pan gymerodd yr Iesu'r Vinegar, ddywedodd gorffenwyd, a chan ogwyddo ei ben a rhoddes i fyny yr ysbryd. Ac eto'n lyc, a'r Iesu gan lefain a llef uchel a ddywedodd, o dad, i ddwylo di y gorchmynaf ysbryd, ac wedi ddweud hyn fe a drengodd. Dyna ddywediadau yr arglwydd Iesu Grist ar y groes, ond 7 ohonyn nhw. Ond un gair dwi am cymryd pnawn yma, y gair gorffenwyd. Mae dywediadau hyn yn ein dysgu llawer iawn am gynhadaeth achubol yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r cwbl wedi ei gwblhau ar gyfer dynoliaeth a pharatwad i'r nefoedd. Di ddim yn anwybyddu. Rhaid i bawb gerdded y ffordd hyn. Mae'r rhai yn chwilio y lle eraill yn diastyru y rhybydd. Ond un peth yn sicr, mae rhaid i bob un ohono ni farw. Ac i'r rhai sydd yma, y pnawn yma, ac yn gwrando i mewn, mae rhaid i bob un ohono ni i farw. Yn gyntaf felly, gwaith perffaith yr arglwydd Iesu. Mae'r ymgnawdoliad yn rhannu pob peth. Mae'n rhannu amser y byd fel cyn Crist ac ar ôl Crist, trwy'r byd i gyd. Cyn Crist neu ar ôl Crist. A mae'n rhannu person cyn credu ac ar ôl credu. Roedd y proffwydi wedi rhag ddweud y genedigaeth am arwolaeth Crist. Roedd hyn wedi cael ei gynllunio yng nghalon Duw tu allan i amser. A rhyfedd iawn, cynllunio'r byd, meddai un emynydd, cynllunio'r byd, cynllunio'r nefoedd wen, cyn gosod hael na llwyr na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghysgo tri yn un, i achub gwael golledig yog ddyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod i'r byd
gyda'r bwriad ond tywys i'r nef. Na chi beth hyfryd, mae'n dod i'r byd i'ch nôl chi a dangos ffordd i'r nefoedd. A daeth i gyflawni y wyllus y tad, sef achub eneidiau dynion. Ar hyd y canrifoedd, y mae yr eglwys nawr yn y man yn colli gweledigaeth. Yna mae yna rhyw ddiwygiad yn dod ac yn adfywio'r hen neges a gwirionedd yr efengil. Ac ar hyn o bryd, da ni mewn amser o iselder crefyddol, ond credwch chi fi, fe ddaw eto ac bydd na ddyddiau gwell. Y rhwystyr sydd yno ni fynd i'r nefoedd fel yda ni ydy pechod, ac mae'n amhosibl i Dduw Sanctaidd gael cymdeithas gyda rhywun sydd yn bechadurus. Ond yn ei gariad, y mae wedi trefnu ffordd i'r nefoedd. Mae gariad mawr. Adnod fan hyn i chi. Adnod ddwys iawn yn datgyddiad. Ac nid a i mewn iddi ddim maflan ac yn gwneud ffieddra na chelwydd, ond yr rhai sydd wedi ysgrifennu yn llyfr y bywyd. Na chi beth mawr. Mae hyn nefoedd, a does e'n byd yn gallu mynd i mewn sydd ddim yn lân. Mae'r rhaid i fod yn lân. Gallwch chi ddim cerdded gyda Duw yn aflan oherwydd ni all edrych ar bechod. Dwi wedi ffeindio si emyn ddiddorol, ond ni'n ddim yn ei gwybod ti, ond mae'n dweud llawer iawn. Pan hoeliwyd Iesu ar y pren, yr hael i'ch ben dywyllwyd, ond wele yn y twllwch mawr, daeth gwawr o'r gair gorffenwyd. Pryd y croeshoelwyd Iesu ci, pyrth i fferddi alonwyd, ond trodd y pyrth i siomian trist, pan lefodd Crist gorffenwyd. Holl lafur Crist trwy boenus daeth, a'i galed waith dibenwyd, pan roes a'i olaf anadl gref, yr uchel lef gorffenwyd. Mae Duw yn maddau a glanhau yn anger oen a laddwyd, a dyma waith efengil gref at seinio'r llef gorffenwyd. Mae'n rhaid cosbi phechod, a pwy am wnaeth hyn? Yn yr Eisteddfod y diwetha, oedd yna lawer iawn o emynau a hanes Chrysera i mi erioed i clywed cymaint yn cael ei hadrodd a'i canu yn aderchog. Ac oedd yna un yn sôn am emynau. Ac oedd yn dod cyn y flwyddyn 1700. Oedd yna emynau, salmau nhw'n ganu fwyaf, oedd yna emynau, ond oedd nhw fawr o ddim byd. Ac yna mae y siaradwr yma. O'n i'n nabod o, fe ddaeth Williams Fancy Celyn. A dyma'r emyn Gymraeg mewn gwirionedd yn dechrau. A beth oedd y gwahaniaeth? Profiad. Profiad o'r calon. Profiad ysbrydol. Ac felly oedd y werin yn deall rhain, oherwydd o'n nhw wedi cael y profiad yma mewn diwygiad. A pan oedd Williams Fancy Celyn felly'n sgrifennu emyn, oedd nhw'n felly nhw wedi priodi hefo nhw. Oedden nhw'n deall, i Hewyn deall hynna, dyna fy mhrofiad i. A dyna pam mae llyfr Mannau Cymraeg ar un sydd gyda ni, Methodistau Calfinaidd, yn emynau sydd yn canolbwyntio ar y groes ac ar y gwaed ac ar brofiad pechadau yn cael maddeuant. Rwynnwch ar hon. A oes gobaith am ychybiaeth. Oes maddeuant am bob bai. A oes hedd am edduguniaeth. A oes ceidwad i'r fath rai. Oes medd Duw o'r nef yn eglur, mi ddarperais aber llawn y mae hedd a gras a chysur gennym rhoddio yn parod iawn. Ond mae rhaid cael rhywun i wneud rhywbeth. A mae rhaid cael rhywun perffaith. A pwy llai na'r arglwydd Iesu Grist ei hun. A beth mae o'n wneud? Mae o'n gosod llwybr i'r nefoedd. Mae ei heb bechod ei hun. Ac felly mae o'n wneud rhywbeth sy'n rhaid iddo fo wneud, oherwydd o fod o yn lan,
Ond ar yn rhan ni, mae o'n cyflawni'r degorchymyn yn berffaith. Ac yna mae o'n edrych ar yn pechod ni, a mae'n cymeryd yn pechod ni ar ei hun ac yn talu'r ddyled sef marwolaeth. Felly, dyna'r gyfnewidiad yn pechod ni arno fe, am y ddeiant a'r gyfiawnder a'i lendid ef arno ni, a rydyn ni'n hal ger bron y tad. Dyna yw'r efengyl. Os ydych chi'n chwilio am ffordd arall, anwyl gyfaill, chi ar goll, yn gwbl ar goll. Os ydych chi wedi deall pam dath o, a pwy oedd o. Ateb cwestiwn eich hun rwan, pwy oedd Iesu Grist? A ryw ddyn yn cymryd arno bod yn fab Duw. Na, oedd o'n hefyd yn fel Duw. Duw y tad, Duw y mab, Duw yr ysbryd glân. Felly Calfaria yw unig ymynydd y mwyaf. Yn cofio gweld rhyw ddarn barddoniaeth, dwi ddim yn ei cofio o chwaith yn iawn, sôn am gymanfa mynyddoedd ac yn sôn am yr wyddfa ar y blaen. Ond y mynyddoedd y mwyaf ohonynt i gyd oedd Calfaria fach, oherwydd bod hi'n Calfaria fawr. Dringwch y mynydd yna a gewch at yr Iesu. Yn gweidi ar y goes, yn talu dyled ein pechod, y mae'r arglwydd Iesu'n rhoddi ei ysbryd i fyny at ei dad, gorffenwyd y gwaith. Gorffenwyd y gwaith. Yn cofio pan ni'n weinidog yn o wlad, ond a hew wraig Jane Evans ar hyn fi, a oedd hi'n tipyn oedran, ac oedd hi wedi cadw rhyw lyfryn bach o gan i'm ham hi, o wedi cael ei phrofiad ysbrydol yn diwygiad 1859. Ac beth o wedi digwydd, o'na weision fferm cyffredin yn cyfansoddi am yna, ond oedd ddim yn gallu sgwennu nhw. A dyma ni'n rhoi nhw lawr mewn rhyw lyfryn bach. A mae'n rhoid y llyfr i fi. A wir o'n nhw'n yna arbennig. Ond ar y daith, o Landewi Brefi i Gaerdydd, a beth bynnag ddigwyddodd efo'r pobl sy'n cario pethau, fe ddiflannodd y llyfr. Wy'n dal i chwilio. Os wylai Fox, wy'n dal i chwilio, bellaf ar y chwilio. A dwi'n yn cofio un emyn, ond dwi'n cofio 2 linell o un emyn. Gwrandwch, y gwaed a egur y pyrth i'r nefoedd wen. Hwna werth i cofio. Y gwaed a egur y pyrth i'r nefoedd wen. Yn y gwaed, gorffenwyd y ffordd i'r nefoedd fri. Wedi cyflawni'r cwbl, am hyn y mae'r tad yn fy ngharu i meddwl, am y mod i yn dod i fy einioes fel y cymerwyr drachefn, nid oes neb yn ei dwynoddi arna fi, ond mi sydd yn ei dod i lawr dros o fy hun, y mae genifeddiant i'w dod i hi lawr, ac y mae genifeddiant i'w cymeryd drachefn, ac yrchymyn hyn a dderbyniais gan y tad. Nawr y ffordd priodol. Mae'n rhaid ystyried y sefyllfa sydd mor druenus. Dwi'n edrych ar yng nghalon i rwan, a drechwch chi ar y colonnau chi, a rhaid sydd yn gwrando hefyd. Mae'n rhaid y sefyllfa sydd mor druenus. Yn y dechreuad, beth yw'r broblem? Wel, yn y dechreuad, y creodd Duw dyn a dynes. Wel, o blyd a di dwad ond i wrth y creawdwr, oedd y berthynas yn berffaith, ac oedd ei mantrigfa yn ddelfrydol. A dyna lle oedd nhw. Ond daeth gelyn i mewn. Mae pawb yn credu mewn diafol, a chi beth rhyfedd? Dyn nhw'n credu yn yw, maen nhw'n barod i credu mewn diafol. A fe ddath y diafol i demtio plant Duw. A dyma nhw'n gwrando arno. Ac wrth wneud hynny, maen nhw'n anufudd i Duw. Ac mae yna ysgariad rhwng Duw a dyn. Mae yna rhyw gysgod o ddelw Duw, ym mhob dyn, rhyw gysgod, ond fe gollwyd y ddelw'n iawn, a fe gollwyd y berthynas
y berthynas wedi torri. A wedyn dath Duw mewn i'r ardd a meddwl, a dyma chi gwestiwn. Pa le rwyt ti? A mae'n gwestiwn I ni heddiw dydy. Pa le rwyt ti? Pa le rwyt ti'n ysbrydol? Pa le rwyt ti gyda'r berthynas â Duw? Pa le rwyt ti'n dy galon? Pa le rwyt ti'n mynd? Beth yw dy dymuniad? Pa le rwyt ti? A mae'n rhywbeth personol iawn sy'n berthnasol I ni'n hynny. A mae'r cwestiwn yn aros heddiw ac hefyd yn ysgariad rhwng Duw a dyn. A mae'r belltid hon yn rhedeg trwy weithiennau dynol Duw. Edrychwch ar ein byd. Y pechod heb ei atal. A trachwant digwilydd. A'r hyfeloedd didostur. Ac hefyd ein cenedl wedi ei chefnu ar Dduw. A hefyd ofnadwy Cymru wedi cefnu ar Dduw. Mae'n dod drosta fi, fedra I ddim dygymod ar peth. Mae'n dod drosta fi fel ton. Fy ngwlad I, gwlad y menig gwynion, gwlad a Dduw wedi bendithau gymaint yn troi chefn ar Dduw, sut maen nhw'n gwneud hynny, ei berson hardd, ei berson sanctaidd a glân, ei enw, ein Duw ni, ei ddydd. A da ni'n dibrisio ei ddydd. Dyda ni ddim yn trafferthu. Fe nawn ni, beth da ni'n gwneud yn yr wythnos ar ddydd yr arg, nid dydd ni, nid fi bia heddiw, Duw bia heddiw, y ddiwrnod ydiw, yn gwbl gyfan oll. A ffalniaeth addoliad mewn ysbryd a gwirionedd. Dwi'n hoffi beth ni'n ganu ar y dechrau bod ni'n dod ynghyd I addoliad tad mewn ysbryd a gwirionedd. Beth yw'r ateb i'r sefyllfa hon? Mae'r rhai yn ceisio ffordd newydd I cael dynion I wrando. Does dim diben bellach I ddweud beth ydyn nhw. Mae'n gymaint ohonyn nhw. A maen nhw'n swnllyd. Maen nhw'n ddiastyr. A chydig iawn o sôn am Dduw. Mae yna lawer iawn ohonyn nhw. Falle bod nhw'n ddidwyll ddim yn gwybod beth yw I cymhelliad nhw. Mae'r rhai yn credu mae trwy ddifyrwch a mae cael pobl I mewn i'r capel o lia. Ond beth ar Dduw. Mae'r rhai yn newid ar efengil fel bod ti yn newid yn efengil gysurus. Ac ydigon hawdd I dilyn heb ormod o drafferth I mi fynd allan o'n ffordd. Ond nid fel am ai. Nid oes ateb fel y. Beth yw'r ateb? Wel, wedai chi, yn ofalus ac yn osyngedig, yr ysbryd glân. Mae o'n cael ei anwybyddu. Mae o'n cael ei glwyfo y tad, y mab, yr ysbryd glân. Yn hyfryd y Gymraeg, dydy? Glân, yr ysbryd glân. Roedd ein teidau'n gwybod am nerth yr ysbryd glân. Oedden nhw'n pregethu y gair am Iesu Grist, ond trwy nerth yr ysbryd glân. Dyma'r bennill fach fan hyn. O anfon di, yr ysbryd glân, yn enw Iesu mawr, a'i weithrediadau megis tân, o deiad ei fi lawr. Yn ôl da ddewid fawr ei gwerth, tywallter oedd I fri, yr ysbryd sanctaidd gyda nerth, I weithio arno ni. Oedd wir I wyllus deiad ef I argyhoeddi i'r byd, ac arwain at I feddio nef, trwy'r anial maith I gyd. Yn ôl da ddewid Iesu mawr, yr awr hon, anfon di, y gwir ddiddanydd yma I lawr, I aros gyda ni. Chi'n cofio ddewid i'r disgyblion, byddai'n anfon yr ysbryd glân. Na fe, mae gwaith yr ysbryd glân yn rhyfeddol ac yn gadarn. Mae pethau ysbrydol yn gallu digwydd yn sydyn. Beth yw gwaith yr ysbryd glân? Dewch chi'n rhaid hanes am ddiwygiad a chi'n gwybod dim byd amdano fo. A dwi ddim yn siŵr os ydy cael ei gofnodi a'i peidio.
Wel, beth yw diwygiad? Diw'n ymweld â'i bobl. Wel, allwch chi gael diwygiad dros Gymru i gyd, dros un... Ond cofiwch, da ni'n anghofio gan anwybyddu, allwch chi gael diwygiad mewn un capel. Da ni'n dieddol anwch, ni'n amweliad, ond diwygiad ydi o. Fe allwch chi gael diwygiad sydd mewn ardal. Yna gallwch chi dros y wlad i gyd. Mae'n amrywio. Yn y 200 o flynyddoedd, o 1700, ond y 200 o flynyddoedd o diwygiadau, mawr a bach, ac mewn capeli. Rhyfeddol, dyn nhw wedi gyd i cael eu cyfnodi. Mae llawer ohonyn nhw wedi cael eu cyfnodi, ond ddim i gyd. Ond dwi am roed un i chi mewn lle hollol wahanol, Texas. Ydych chi'n disgwyl yna chi, Texas. Yn yr Unol Daleithiau. O'n i'n un o'r siaradwyr mewn cynhadledd yn agos i fanno, mewn rhyw le mawr. A llawer iawn yna, fel mae cynhadledd â nhw o miloedd. Ac yna, dath i'w ddyn ata i, o'n i yn gwybod, ond o'n i yn falch i ddod ar ata fi. A dyma fo'n dweutha fi, fel o'n nhw'n gweithio'n galed yn y capel. A gwneud i gorau, gwasanaethau neis. Ond eto oedd dim byd mewn gwirionedd yn digwydd, y ffyddloniad yn y bob syl. Ond un bore syl. Na'n hanes i chi. Un bore syl. Wrth ddeud y fendith, roedd fam 9 am 10 o gloch. Dyma na hen wraig di-sylw, ddiniwed, yn cerdded i ffrynt y capel ac yn mynd ar ei gliniau. Ond neb di chlywed i siarad o blaen ac yn neud i farhau. Ac fel y gwnaeth i hyn, dyma'r gynulleidfa i gyd ar ei gliniau yn neud i farhau. A dyma hyn yn mynd ymlaen am oriau. Nawr, oedden nhw ar arwyr, ac dyma nhw'n ffonio roed nhw off. Na, mae pobl eisiau gwybod y pethau hyn. Ond oedd o'n cwrdd o wedyn, fore wedyn, a 12 o weinidogion eraill yn y cylch. A pob un o'r un stori, ar yr union amser 10 o gloch, fe ddath yr ysbryd ar y cynulliadau. Fe ddath, chwar. A felly bu hi, a dylanwad mawr yn gryn amser ar y capeli hynny. Nawr, oedd yr gweinidog hwn, yn un o'r heini, oedd yn gaplan ar brifysgol, efo 2 miloedd yn un, ac gerllaw. Ac oedd hi'n droed o fynd i siarad yn y capel. Ac oedd o'n disgwyl gweld rhyw 200 neu 300 ar yn arfer dod. Ond oedd o'n methu mynd i'r capel. Oedd yna 2,000 yna. Ac oedd nhw ar ei gliniau, yn neud i farhau, ac oedd gan nhw'n lyfrau anheilwng, a dyma nhw'n gwneud tân i losgu nhw, ac yn gofyn i'r cyngor cael loris i gasglu'r trwch i gyd. A dyna lle oedden nhw'n cyffesu pechodau ac yn derbyn maddeuant ac yn addoli Duw. Fel o'n beth rhyfedd. A hyfryd o siarad efo dyn yma, o'ch chi'n gwybod bod hwn yn nabod Duw. A beth wy'n dweud fi hyn, beth mae'r Ysbryd Glân yn gallu gwneud. Oedd hen bobl diwygiad dim 4 ni, yn meddwl dan nhw, os o'n nhw'n ffarwelio, dyma'i ffarwel nhw, fe ddaw eto. Nawr, pidiwch â anwybyddu'r Ysbryd Glân. A'r ysbryd hwn sy'n dod ata chi hefyd yn bersonol. A mae'r bethau rhyfedd yn digwydd. Mi'n gwybod ar hyn o bryd, mae yna ddiwygiadau mawr yn y byd mewn llefydd eraill hefyd. Ond o ddiwygiad 1904 i ni, ath i 33 o wledydd eraill. A mae pobl ddim yn sylweddoli nath o bara tan 1930. Mae'r hir a hynna yn ei anterth. A wedyn i ddylanwad wedyn. Yr Ysbryd Glân, hawdd i anghofio fo, achos fod yn neud i waith yn dawel ac yn ymweld ag eglwys. Mae o hefyd yn ymweld â chalon dyn. Ydy mae'n gwneud hynny. Beth mae'n neud efo'r galon yw hyn. Mae o'n mynd i
galon yr enaid. Ydych chi'n credu mewn enaid? Gall yr enaid i marw, cofiwch. Mae e'n mynd i galon yr enaid. A mae'n gwneud rhywbeth. Mae'r enaid cyffredin yn bechadurus. Ond mae hwn yn gosod cyfiawnder yna ac yn newid i gyfeiriad o. A na i ddarllen i'n mynd i chi rwan, sydd yn dangos fel mae'r ysbryd glân. Ar ôl deffro'r enaid, mae'n cael rhyw olwg ar ddiw a sancteidd Duw. Mae e hefyd yn cael golwg o'i anheilyngdod a'i bechod e. A da ni'n canu'r imyn ma'n aml, dwi'n gwybod serch hynny. Mae hi. Odd flaen o ddiw, rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. Fe ganwyd hon ar Eisteddfod, yn ardderchog. Odd flaen o ddiw, rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. A chi weld y darlun? Pechadur yw fe enw, ni feddaf enw gwell. A chi beth? Trigaredd wy'n ei cheisio. Trigaredd i mi dyrol. Trigaredd i mi dyrol. Rwy'n marw. Ond nis caf. A mae Duw yn deffro enaid. A mae'r enaid yn ymwybodol ei bechod ac yn ymwybodol o Dduw. Yna'r pennill nesaf. Bechadur wyf mi welaf o Dduw na allaf ddim. Rwy'n ddim adferth. Rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n euog, na chi ddweud, mewn emyn. Sa chi bys yn gweld honna mewn emyn stylish, na sa chi. Rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n euog, o bydd rigaro gem. Rwy'n addef, nad oes genef, trwy mywyd, hyd fy medd, o hyd o'n gweiddi, pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Yna mae'n dod yn ymwybodol mwy o sancteiddrwydd Duw. Mae o'n gyfnod anodd, bwlch ar argyhoeddiad, a mae o'n clywed am Iesu. A mae hi chi. Mi glywais gynt fod Iesu a'i fod e felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriad mawr. O, derbyn arglwydd. Derbyn fi, gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. O, gyfeillion, gwrandwch ar hynna. Dwi'n gwybod beth ydw i, a fyddwch chi'n diolch i Dduw, nid rhai mawr a bach, a maddau'r holl anwiredd. Tybed os yw rhywun sy'n gwrando arno fi yn teimlo bod nhw ddim eisiau meddylliant. Wel, wyt ti ar dy ffordd uffern ffrin bach, a maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwydd mwy. Ddim hyd oed eisiau dweud, fel hyn o ti, na. Mae'r cwbl wedi olchi yng ngwaed Iesu Grist. Dyma wedi i chofio. Mewn modd arbennig, yr un di bechod, Iesu, wedi cyflawni'r ddefn, wedi talu'r pris ar Galbaria, ac yna mae'n dweud, gorffenwyd. Mae yna ffordd i'r nefoedd. Mae yna ffordd ar y Duw yn dad. Fel bod ti'n cael dy anadl olaf. Ti'n cael dy dywys i bresenoldeb Duw. Mae'n sychyd y ddagre di. Mae'n dy galanogi di. Mae'n disgrifio'r nefoedd i ti. Mae'n Iesu gallu dweud, o dad, gorffen i, wedi gwneud y cyfan, o ti'n dweud fi wneud. Wi wedi gwneud y cyfan. Ac mae yna lawer ar ei ffordd i'r nefoedd. Trwy difeirwch a ffydd y deuros yr Iesu, rhaid ydi farhau. Gweld bod ni'n bechaduriad a troi o ddwrs. Dwi'n eisiau bod yna. Ac hefyd ffydd sydd yr hodd. Nid yw ffydd, wyddwch chi beth pobl dweud o, dwi'n rhaid i'n halon i'r Iesu. Nid y ffydd yna, ond ffydd sydd yn cydio yna chi ac yn cydio yn Iesu Grist ac yn credu. A ni allir I ddileu byth. Mae'r cwbl wedi gyfhau. Heddwch gyda Duw. Mater yr enaid yw hwn. A ydych chi'n credu bod gynnach chi enaid tragwyddol? Os felly, sut gellir
esgeluso tynged yr enwch. Enaid, peidiwch ac esgeluso tynged yr enaid. Nawr, fi'n gwybod fi'n defnyddio dipyn o emynaf rhan yma'n darllen peidio. Dwi am mynd trwy'r hon, a ni'n mynd i ganu yn y munud. Ond dwi'n di aros ar bob pennill. Os ydych chi'n esgeluso, eisiau gofyn cwestiwn chi, pam? Pam? Ydych chi'n esgeluso hapusrwydd, adloniant, gwyliau, y blaen. Pam? Da ni'n esgeluso'r enaid. A dyma'r pennill. Pam o pam bechadu'r cyndyn? Pam y colli delau tryd? Mae dy greu'r heddiw yn gofyn am pam yr yn gyndynu cyd. Ie, pam y wir. Yn y mynd ymlaen, mae'n dweud bod y dyddiau ni'n dod i ben y fuan iawn. Prysur ddarfod mae dy ddyddiau, wel ma nhw. Felly am credu bod hi'n ganol oed y barod, falle bach mwy na canol oed. Prysur ddarfod mae dy ddyddiau, dyfod y mae angau di. Os yn byd yn ei rwystro, be ddaw i chi sydd yma, i'r rhai sy'n gwrando. Prysur ddarfod mae dy ddyddiau, dyfod y mae angau di, i ti, yn ysgol chwarae, dirwyn mae dy oriau di, i ni fynd fan hyn a fan draw, fan acw, mae bob munud sy'n mynd i heibio yn dod sy'n nes at y beth. Byr yw ein bywydau. A mae'n gofyn cwestiwn. Beth yw'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd ar ôl ti farw? Ymhalu y byd y drigfan wedi reir y byd ar dan o fy enaid. Meddwl weithiau am y siwrna sydd o ddlaen. Rho am bell i funud i feddwl. Lle ti'n mynd nefoedd? Te uffern. Yna mae apel cyn i ddiw dy roi i fyny. Bydd hynna dwi efo rwy'n dweud, wedi gorffen efo ti. Dwi wedi rhoi ti fyny cyn i ddiw dy roi i fyny. Cyn i dorwedd yn y bedd. Cyn i angau dy ddechrynnu. Mynd adnabod Duw a'i hedd fe ddaw yn sydyn. Mae gen i enghraifft i chi nawr. Gallai'r rhai eich hofiau. Mae'n faint o flynyddoedd. 20, mwy le. Bachgen ifanc athro o'r Almaen yn dwar am flwyddyn i Gaerdydd. Oedd yna rhyw drefniant byd hynny o gyfnewid athrawon. Oedd y fachgan hawfgar iawn mewn golygon a hefyd mewn ysbryd. Oedd o'n gwneud cyfeillgarwch a phawb. Oedd o'n hyfryd. Oedd o'n y cwrgweddi. A fyddwch chi cyn hir, oedd o'n gweddio yn y cwrgweddi. O bob cwrgweddi, oeddech chi'n clywed i lais o'n gweddio. Un felly oedd o. Ac oedd rhyfedd. O pawb, pan dda'n ni'n mynd i Aberystwyth i'r lefydd felly, i ryw gynadledda, oedd e hefo ni. Dwi'n cofio ni'n mynd i Llangeitho, a fyddwch chi weld Llangeitho, oedd eisiau gwybod hanes Daniel Rowlands, oedd o'n hynod o hyfryd. Ond oedd e'n mynd adro dros y gwyliau nadolig. A ges i gardyn. Yna neis, oedd o'n gyrru cardyn i fi. Oedd e'n mewn Almaeneg. Mae'n gardyn od, fyddes i. Mae'n gardyn od. Mae'n ymylon dydd o. A dyma'n gweld i enw fo ar y blaen. A 2 ddyddiad. Beth o'n nhw'n dyddiad i eni a dyddiad ei farwolaeth. Oedd wedi bod yn cwrgweddi. Ac ar ei ffordd adre, a rhyw foto beic allan o lywodraeth a'i dal o fe lawr a bu farw ar unwaith. A dyma'i dad o'n dod ar y ffôn a gyda rhywun yn cyfieithu yn dweud wrtha i'n diolch mor hapus oedd o hefo ni a fod o wedi fynd i le gwell. Ac yn gofyn i fi a fyddwn ni fynd i letu fo a trefnu ei holl bethau fo. Wel, fyddwch chi, dwi'n mynd i cynnig hynny. Dwi'n mynd i cybysnesu efo papur a pobl eraill. Ond fyddwch chi, oedd bob dillledyn di blygu yn lan
ac o dwt ag adeidi. Ond a bentwyr o thyrar efyn trwyddyn nhw, a pob un yn lythyr glân. Ond gyda fo lyfrau. A'n edrych ar bob un, bob llyfr yn lyfr canmoladwy. Wyddoch chi, oedd o'n lân. O cwbl o'i gwmpas o'n lân. Oedd o fel tho wedi pacio yn barod i fynd. Dach chi? Ydych chi wedi pacio ac yn barod i fynd oherwydd nid yn yr amser ych chi dweud, o, fe yna i bacio mewn 10 mlynedd, neu ryw 20, yna reit neis, neu ryw 10 ar 20. Na, ydych chi'n gwybod, efallai gewch chi fwy, efallai gewch chi ddwrnod, ond byddwch yn barod. Cael yn sydyn daw yr arglwydd a dweud, dere, pam? Mae gen i rhywun yn hwys i fan hyn. Angai, mae rhaid ti farw. Tyrd enaid, tyrd. A beth sy'n digwydd wedyn sy'n chi'n credu, bod ni'n ceded trwy lun yn cysgod angai, nid ofnaf niwed. Pam? Canes yr wyt ti gyda mi. Dyw i alen at ffon am gysurans. Dyna fel mae hi. Cysgod mewn ffordd i'w bywyd hwn, reality yw'r nefoedd. Wel, beth am waith gras yn eich bywyd chi, allwch chi ddweud, gorffenwyd. Wi wedi credu, a fi'n cerdded gyda gef, gorffenwyd, a mae'r ffordd yn rhydd i'r nefoedd wen. A gan i weddio. Diolch yn i ti o arglwydd, am gael troi atat yn enwyn harglwydd Iesu Grist a gofyn i ti fendithio rhai sydd bellach agos yn ogystal â ni yma, rhai mewn gwledydd eraill ar y cyfandir ac yn y blaen ac yn cyflwyno eu heneidiau tragwyddol ac os ydy'n y ges i ma'n cyrraedd yn brodyr a chwiorydd ym Mhatagonia bell a mae o hefyd, iddyn nhw hefyd i wybod am ail y cadw, am air y bywyd, am lwybr i'r nefoedd ac i fod yn dawel y mynwes sy'n diw yn dragwyddol felly. O enaid gwerthfawr, o enaid gwerthfawr, gwrando ar air yr Iesu, mwyn ei enw. Amen.